Ministériu Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta, liuhusi Diresaun Peska, asina akordu ho kompañia Sales Construction hodi halo dezeñu ba projetu konstrusaun portu peska iha Metinaro, munisípiu Dili. Ministru Agrikultura Marcos da Cruz hateten, uluk iha tinan 2014, kompañia Consul Mal dezeña ona, maibé la konklui, entaun agora halo kontratu foun ho totál orsamentu dolar amerikanu 196.000, atu bele finaliza dezeñu portu peska Metinaro ne'e. No iha governasaun ida-ne'e, Ministériu Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta fó prioridade promove setór peska iha Timor-Leste. Nia esplika, kompañia bele finaliza dezeñu portu peska ne'e iha fulan 3 nia laran, no bele aprezenta relatóriu ba ministériu. Hodi halo dezeñu ba iha portu peska iha Metinaro. Pratikamente ida-ne'e atu finaliza de'it dezeñu ne'ebé uluk iha 2014 halo tiha ona husi kompañia portugeza ida, Consul Mal. Maibé nia la konsege finaliza ka kompleta 100%. Tanba ne'e maka iha fali governu ida-ne'e, buat setór peska hanesan prioridade ida ba governu ida-ne'e, i atu dezenvolve setór peska ne'e ita presiza infraestrutura hanesan portu peska. Tanba ne'e maka ami la'o i halo diskusaun barak ho ministériu relevante, liuliu Ministériu Planeamentu i Investimentu Estratéjiku, ne'e duni ikus ami hetan dalan katak ita presiza halo kontratu ba konsultan foun ida, finaliza tiha dezeñu ne'e, ne'ebé pratikamente ne'e atu kompleta de'it dezeñu ida ne'ebé uluk Consul Mal halo. Ne'e maka orsamentu ba kontratu ida-ne'e iha 196.000. Nia durasaun ba kontratu ne'e 3 meses. Ne'e ita fiar katak sira sei bele konklui sira-nia servisu durante fulan 3 ne'e, tanba atu finaliza ka kompleta saida maka Consul Mal uluk halo ona. Iha fatin hanesan, Diretór Kompañia Sales Construction Unipessoal LDA, Edward Sales reforsa, kompañia sei esforsu maka'as atu entrega relatóriu dezeñu iha tempu ne'ebé estipula, no dezeñu sei entrega ba Diresaun Peska atu bele haree kritériu hotu, molok tama ba konstrusaun ba projetu refere. Tentunya, kami dari konsultan yang diberikan mandat oleh pemerintah Timor Leste berupaya sekuat tenaga dan juga mengarahkan segala kemampuan kami untuk dapat menyelesaikan finalisasi atas DED yang sudah ada ini selama 3 bulan, dan kami upaya semaksimal mungkin untuk menyanggupi itu. Konstrusaun ba portu ne'e hahú bainhira dezeñu kompletu ona, ho durasaun fulan 3, ho fasilidade modernu atu suporta setór peska iha Timor-Leste. Reportajen Amélia Babo, Televizaun Timor Post.